Misite bangci thokik ding hiam, bangci pum tawh hong suak ding uh hiam, ci-in mi kim khat in hong dong ding uh hi. Lungpil lo mi aw, na tuh khaici in a kisiat kei leh a hing thei kei ding hi. Khaici na tuh ciang nung ciangah hong piang ding kung na tuh kei uh hi. Mangbuh ahi zongin, buh dangte ahi zongin a tang taktak na tuh uh hi. Tua mah bangin misite thawhkikna thu ahi. Pumpi a kituh ciangin muat theihna om hi, a thawhkik ciangin muat theih lohna om hi. A kituh ciangin maizum theihna om hi, a thawhkik ciangin minthanna tawh dim hi. A kivui ciang thahatna om kei hi, a thawhkik ciang thahatna tawh dim hi. A kituh ciang leitung pumpi ahi, a thawhkik ciangin kha pumpi ahi hi. Ahi hangin kha pumpi piang masa lo hi, leitung pumpi piang masa hi, a nung ciangin kha pumpi a piang hi. I simkhia nungta Pasian kammal Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. Tunin keimah na nungta Pasian nasem khat ka hihna tawh kizui-in Nu Lam Ngaih Vung Luang, lei kong bawl, lei na ciah kik ding uh hi, cih na kammal mah bangin Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh lei-ah ka ap hi. Amen. Itna tawh ka nuntakna hong kempa Pasian Topa, nangman tuni-in Nu Vung i luang lei-ah apna hun nong zawhpih man lungdam thu kong ko uh hi. A nutsiat tate, mote, tute ahi zongin, a nai a gamla omte zongin, Pa Pasian, hih hangin khual le tual pana kikaikhawmte zongin, a dahkap khempeuh le Topa, hih laitak paikhawmte tungah zong nangmah hehnepna hong piaksak inla, dawimangpa nasepna hangin ama mel bawlin hong khem thei dawimangpa nasepna khempeuh Jesu min a ka dal uh hi. Lungzuan khuangaih theihna hong piangsak theite Jesu min a kihemkhia ta hen. A kituh ciang maizumna om hangin a thawhkik ciang vangliatna tawh dim ding ahih manin, kote mai-ah omna ngah masa dingin Topa, vantungah ka Topa Jesu in vantung mi mangpa kikona tawh, Pasian pengkul tumna tawh mi siangthote kaikhawm a hong pai hun ciangin, han panin mi sisate thokik ding a, nungta lai a om eite a muat thei pumpi in muat theih lohna silhin i kikhel ding hi, cih na kammal mah bangin ka omna ciat uh pan Topa, nangma kiang zuanin kong pai ni dong uh. Pa Pasian, a guhsiate a kipanin ah dawimangpa nasep theihna khempeuh hong dalsak ta in. Topa, lungzuan khuangaihnate pan hong hehnemin thupha hong pia in. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpi in zong, phatun Pata le Kha Siangtho. Eite hong it a, Tapa khat bek a za lo a hong pia i Pa Pasian hong itna, ama nuntakna pai-in sihna zo-in thokikin Pa ziat lamah tu-in eite ding thu hong ngetsak i Topa Jesu hong hehpihna thupha ahi zongin, a dahkapte hehnemin nisimin lam hong lak-ah hong ompih tawntung Kha Siangtho omkhawmpihna thupha in, tuni-in Nu Vung i nutsiat tu le tate, lei laitak pai mi khempeuhte tungah Topa ompihna thupha in leitung bei dong kong ompih ding nang kammal mah bangin, tua kipan a tawntung pa tawntung dongin hong om tawntung ta hen. Amen. Amen. Ana sem ten dok kok na. Numpi. 365 8 hi. 365, 53 hi zai ciamte. 3653 hi. A nambat maw. 3653.